Delta Studios. Omwando. Omokundi omochie oyo babwatanete mpaka maate iga iga, ninki bono aye bono ogochaka koborera inse iga iga, nyakundi noyo orarambia iga iga. Bono nonye na egeita ngaikere gose. Egeita kerokio kore abwo bono Ase nabo ndaborie ndagotebi, omochie. aa nabo ndagotebi nonye nagotebi omochie omong'ao bono aye rigereria iga iga, inche nagoikire gose ni gose okwane gwante ningorere. Iga bono aye inche bono egento orakore, ng'a echiane ngende. We sawa tiga buna ng'ike nkoe. Mbwa besa nobwate chinse? Aa, bono egento ogokora, aki tingotwara gose okore naki, ntomere ebochi la biashara. Ntaragofulizera bono, nabwate cash. Omobere bwensi pi baba nao ofulisere. Gaki yaani oroche omobere oyio ore obwate chibesa, mobere etari chibesa. Emebere nero baba okore eria okore tekobora besa. Aya. Account yabo. 11 300 32 70. 32 70. Okay. Oche. Sawa. Confirm. Moratong'aina aa onyore nkonyora ontomerete nonye Ati message ngori naende. basi bono bono nyabili na egento kia okorivasi. Bono nabo okorivasi. Nonye Nanyorire. abanto mbayo gaki kenyoro eke Bono iga aye. bono. Tiga nkore naki, asanti nanyorire, Asante. tiga ngende. Bono aye nabo nabo okoboreria iga. Naki baba? Mbuyande. Karabu torange esimi. Kai kai kai. Ero iga. Tebango. Mbuya ore? Mbuyande. Eh. Mm. Naki okorokwa? Bitengo. Eh, narenge korigia onyakundi no nonyare komanya ngai naikigwe inse iga bono timanyeti. Iga ninkore baba, iga ninkore, onyakundi bono ekenyoro eke, iga nore. Eeh, nabo okorora na abana enchera bagogete bakorwa roche iga, amagoko tori igaa, eh very nice. Onyakundi, nimbwate haraka lakini bono timbwati haraka. Eh, na ritandi agocha? Okay, very nice. Bono onyakundi, tin ndoche ng'a nteme kogotebereria orabase gosira, naende nabwate haraka lakini bono timbwati naende haraka ende yonsi, nabo nkorakonywa. Naende okay nkonye ntete koharakisha ng'ende alafu. Naki ogoseka buya iga baba? Nagoseka korokwo ntomanyete. Eh very nice. Eh bono rende nabo ogontang'ana enchera, nainche nabo ngokworokia korwa magega nkaita ogochia. Bono inche ngogotang'ana so lakini ngochia? Eh genda ngochia abwo. Inche rende. Eh eh. Ogocha gose inwe omanyete. Naki tobua? Siba siba. Ng'ai koiyo. Bato otari borwa iga. Ekiyo egasiro. Kwanere ekiyo. Naki kore. Inde koroma. Rokaye kero gento kegokoroka. Lakini nimanyete gokoroka ekiagera tari borwa iga. Endagera twari na eyemo igo tari kende gegokoria. Siba amache amankani. Ah, tari sukuma, tiga gotambera esukuma. Kanywa bono okonywa borwa iga. Sawa twende. Madam. Aye madam. Igo nabo kwamua iga. Obostori obo nkonya koigwa mara town mara chilodging mara sijui arari igo namaene. Aye tobwati bosooku baba? Hey! Gwaika arari mwoyo onde iga iga mwoyo onde. Tobwati gose omokungu oyo nomaete ng'a omokungu naro orenge omochie oyo? Nomaete omokungu naro orenge omochie oyo? Bono aye bono nki ki obwate? Omanye omokungu orenge aa, in fact aye onga gose onga buna ekeburugo gochia ase esuguri by the way, ekero nanyete gocha. Omokungu oyio arenge buya, bwebegete buya, bono aye ekiarero ekio kiago gwachire nakio ng'a bono aye gwaikire, igaa tokobera baba, aa tokobera. Oyio onde oyomo enchera akobasana na abanto, ogwakire bono, okomorire. Birore ebio obegete baba mbigotoka. Bakorete ki? Naki toirorera bakorete ki? Kwanza nimboria, inche nankobaya, ekere kiao kere buya iga, mapema eye, ekero nkobera esegi, oyondi oyondi omonto oragoseke obogima bwao ei, yaani buna otenene iga, agosaria obogima bwao naende bagokera otamaneti ng'a mino okoirana, ogokorera. Kwarokora. Naende inche nimbanchete bonsi, mpaka aye baba Ah, ninkwanchete. Inche tintageti ong'anche, in fact ase bono yankwangete bobe pi ase eng'encho etabia yao nabugete ng'a na omwalimu ore kumbe obongo bwao mbore ng'ai na mwalimu by the way. Lakini tiga ngotebi iga, oratiga, otaraenda are, mapema eye, timanyeti gose ne chiankwarwa osibe gose ne chiao gose ninki oteba gokora, imokia iga chiirani nyomba, baba soka, ase eng'encho okomorwa ogocha komorwa, oyonde tari monto okwebereria, oyonde tamaeti bwanchani, oyonde tamaeti nki efamiri, oyonde tamaeti nki okorenda omokungu tiga ngotebi. Okobuna korwa ogochia kobuna omogoro, ekieni eke ogochia gotwara, timaeti naki timaeti naki nde yaani in fact timaeti naki ndakwerese o understand naki nochare amaye mbwate iga eye neye tintaeti kore chiago inche nachire ngokonye. Ase namotando oche arabosie amabati naende echake gotwa, arakora korusia. Igo mbuya bono, egento kiandusirie para, omonto na ecustomer nere yachete ekareta ensa eria nakoreterete riria I think yarenge chiwiki ibere chiaerire. Eri ense eri nyamepira. Onchandire aye neba ya emepira nere eywo neyaye onchandire. Bono chinsasa gaki nainwe, ensasa mbono yagatigete gotumeka. Bono naki tware gokora ache, moborie ribori erio ase eng'encho nensa yaye. Aye Bono nase arache kwe. okorigereria gose ne customer okoroseria ensa? Omotebi, okay, mara baba nkoirana nkonyereta nde. Naende tebeti tekoba erio nonye spare parts chiaye nchiyo. Sawa, egekone nacha koyia endo nere natigete nyomba, yogosiberia chinyeni nero naiba, nero ntaete koyia iga naende maata. Aye, iga ntungire esete gogotebia. One day you'll get the experience. Ninde serious kera rituko. Kera igo. Mama. Toisaransa. Bono gaki monto tacha nonye nkemambia ah. Mama naki? Mama omaete, amang'ana arenge ngotebie. Igoro ya getanda. Nabo erachakanyora gwatigana ebwaterane. Okay. Mbakire okogoka. Esara oyo. Esara ebwaterane. Oyo mokao. Okay. Tinkure abanto baigwe. Sawa. Gaki, gaki, gaki. Nyumbani. In fact, yaani onye amatuko nare ngochia koba omuya ase eng'encho ai tiga tiga ndake amagoko. Yaya ekio omaete obosoku omo in fact omokungu oyo na omong'aini bono naende narora omokungu oyo na omong'aini. Yaye namanyire aye nonye yaani yaani in fact tiga ng'ende bono iga, mobori nkegete koria, moroseri, naende moroseri buya in fact bono nyampara abwo nabo nkorapungusa ase nini, lakini Obogambi okomoretera ake ama kwara obwate. amatunda iga moretere omanyete neri agocha oratware omonto chinsa chinde nere akonya koira natigire bono. Mwana ki ogocha Eh, eh. Mama. Ah, bore nacha, nacha na narakobesia bono oyo mpesabiri tagokora mama, bono gaki korwa ninche nakorete na rero naende nkore. Bono ninche gosibia ebinto bia lunch, yarero ara smart. Mama kwani wachete gokorosia etuki? Mama, omanyete amang'ana aria nacha gogotebia, omanyete tiga noroche sokoro? Bono nonye ntorakwana mono. Mama, sokoro, sokoro taiyo.